Hello guys, benyo hoite aro ekkola patturu turu ene mo channel-ot. Ama Borapansury pottanot mane hi hom main road-ot, se black top gocchedi se sot mane hi hom drain-o pani bidiredi some, senotte se karone enebatte hono gom gurinei hono ye dole gurinei hono black top gora no jai na, senotte drain-o paniyan bidiredi sominei bangi jalo pottan. Te mane hi hom mui ei sot drain-o thik gora jangotte ai ecche. Mo somajje ekko loyong, ese loi jangotte. Te aro ecche cameraman banembe ai. Jot ham gora ecche sot lungei. Tomare ekka degang mane hi hom hon doronor gurinei panigan some. Te drain-o atte gurinei haja duribonge ai. Eya indi gurinei mane hi hom panigan somegi, te goda pottanodi bej ai, senotte atte gurinei pottan bangi jalloi. Iben jo jadi madi judi sor no gorile aro bej jadi gurinei bangi jebogoi senotte. Ecche pottan sor gora ecchedi. Eya ini goda bangi jalloi de aste guri, ini drain-o panigani podot some noi senotte. Ei iyot ekko ta age. Hono rokom drain-o habidi dai elungoi. Borapansuryt olode iyen first time mane hi hom pottan amar black top oyede ai. 1972-t ami mane hi hom CADC gan peye, se hoite e pollatte 2021-otte ami pakka pot lagat pelonge ai. Jo mane hi hom history-t lega jeye obo mone gorong. Te ami Chakmagun je jidu agi mane hi hom bekkunore ekkan mane hi hom message dibar sange ai. Hittei ami siya Chakma Autonomous District Council-o manuchune olode bej guri ole sorkaro ugure depend guri tei. Se karone mane hi hom ami judi iyen sorkaror ubon sorkaror gurinei hoi, te sorkar bo do hono mane hi hom te do hono no bereboge idu. Nije ami do berebonge ei pottanit. Senotte jo amar mane hi hom ekkena joton gorana ucit. Ini olode amar public-or bekkunor ei mane hi hom pot gaj sini olode bangi gele sor gorana amar. Hittei ami nije nije ami do berebonge iyot. Te abada gurinei judi mo channel-ot ele doye gurinei ekkena mo channel-o subscribe guri diba de ai. Te aro video bo judi hamakkai judi gom pele malene like guri di deba, ar judi bojong pele malene dislike guri di deba. Hamakkai gurinei denottun ekkan hamakkai gurinei mane hi hom guri di diba de ai. Te actually olode ei video bo bananar uddeccho olode mor jen message an dibar sang mui public ore, mane hi hom ekkunore jidukko ami Chakma agi ba onyo jattunore yo ai, jidukko agi ami manuj agi mane hi hom je message an dibar sang se uddecchoi baneyonge olode ei video gan, jatte gurinei olode dol otte no banang. Mane editing o judi ekka ukku judi bul ole yo jo hissu mane no goriba de senotte. Je jedok pare mane hi hom judi mo je idea gan mui tomare holung, sen judi gom lagile bekkune hobor pan para gurinei ekka video bo share guri dibatte bekkunottun sidigol hojoli guys. Te ei turone mo video bo iyottun guri dilung. Aro enanyo doronor nuo nuo video loi jadi madi dega omi toma idu. Patturuturu.